Waut meent daut un woo lat ons Läwen, wan wie Gott aunbäden doonen? Väajen Sindach von Pastor Jacob Wieben eene niee Bootschoft von waut sikj nant Kjreent haben, wua wie kjikjen no dän Thema von Aunbädunk en ons Läwen. Nu, daut Thema von Aunbädunk un daut Wuat Aunbädunk haft veleicht väle veschiedne Meenungen. En Griechisch un Hebräisch, doa wieren veschiedne Wieed, om dit een Wuat to erkjlären. Some von daut meent veleicht ver Gott komen, derch Jesank un derch Daunzen aunbäden, Gott bewiesen. Some meent ons dolkjneeen, bäden. Some meent daut gaunz opp ons Jesecht ons dolkjneeen, Ea wiesen to Gott. Soo, daut Wuat haft een Deel veschiedne Meenungen, oba wie kjennen daut gaunz leicht erkjlären, daut es Leew un Harschoft fa Gott bewiesen. Un soo, wie haben eene Leew fa Gott, wie haben eene Harschoft fa Gott, wie haben eene Ea, wie haben Respekt, wie sent Gott jehuarsom. Un wie bewiesen daut derch woo wie läwen doonen von Mondach bat Mondach. Daut es waut Aunbädunk meent. Wie seenen en Matäus Kapitel 22, dee froagen Jesus: "Waut es daut jratste Jeboot?" Un Jesus sajcht: "Daut jratste Jeboot es, daut du Gott leewen deist met dien gaunzet Hoat, met diene gaunze Seel un aul diene Jedanken." Un soo, wie seenen, daut es eefach daut wichtichste Jeboot, daut wie eene Leew un eene Harschoft haben fa Gott. Oba nich bloos, daut wie eene Leew un eene Harschoft haben, oba daut wie daut uk bewiesen doonen. Soo fangt en daut Niee Tastament, daut Jesus de Kjoakj vejlikjt met eene Brut, un hee es de Briegaum. Un hee woat trigjkomen un siene Brut holen, un doa woat een groota Kjast sennen em Himmel, een grootet Fast. Soo krakjt soo aus dee Vejlikjnis doa es, een Deel von junt sent aul befriet, un wan jie soo aus ekj sent, dan well jie junt boolt befrieen. Un dan jie weeten daut, wan jie jun Partner goot sent, daut es nich jenuach, daut jie bloos en june Jedanken sajen: "Okay, ekj leew dise Persoon." Oba nuscht waut du deist, bewiest, daut du dee Persoon werkjlich leewen deist. De Persoon, dee kaun daut nich spieren. Un daut meent, wie motten onse Leew bewiesen. Met de Persoon daut sajen, Dinja fa äa doonen, waut Leew bewiesen doonen. Un krakjt soo es et met Gott. Gott kaun onse Jedanken läsen, oba hee well haben, daut wie onse Leew un onse Harschoft bewiesen doonen, von Mondach bat Mondach. Nich bloos aum Sindach zemorjes derch Jesank, oba eefach soo aus wie ons Läwen läwen doonen derch de gaunze Wäakj. Wie komen ver am un wie kjneeen ons un wie bäden am aun. Un wie doonen Aunbädungsleeda horchen un wie doonen am fa Rot froagen, woo ons Jeschaft to raden. Un wie bewiesen de Menschen rom ons met deeselwje Leew, aus waut Gott ons haft jejäft, deeselwje Jnod, waut Gott ons jeft. Un soo, wie haben eene Leew fa Gott, wie haben eene Harschoft fa Gott, oba daut es nich jenuach, wie motten noch bewiesen. Un daut es daut Thema von Aunbädunk. Un ekj well junt Moot toospräakjen. Wie wellen nich bloos Gott aunbäden aum Sindach zemorjes. Wie wellen Gott aunbäden met onse Dinja, waut wie derch de gaunze Wäakj doonen. Onse Leew un Harschoft bewiesen to Gott. Wie wellen aula toop wausen en dit. Gott säajent. Hab eene goode Wäakj.